Assalamualaikum teman-teman. Bertemu lagi dengan Ummah Nisa. Sekarang kita akan membuat konektor masker raju dengan motif bulu merak. Selamat mencoba. Untuk bahan-bahannya kita ada benang policeri, hakpen nomor 3, 2 kancing sebagai pengait, korek api, dan gunting. Untuk pertama-tama kita akan membuat slip knot. Seperti ini. Lalu kita akan membuat 4 rantai. 1, 2, 3, 4. Lalu kita akan membuat double crochet dan dimasukkan di lubang yang pertama. Kita kaitkan, tarik dan selesaikan. Seperti ini ya teman-teman. Kita akan membuat punya satu lubang besar. Setelah itu kita akan tarik sedikit. Kita akan membuat double crochet sebanyak 10 kali di satu lubang yang sama di sini. Oke, kita coba. Kita kaitkan. Kita masukkan. Tarik. Satu. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, dan terakhir 10. Oke, kita punya 10 double crochet di satu lubang yang sama. Setelah itu kita balik seperti ini. Oke, awalnya seperti ini kita balik. Lalu kita akan membuat 3 rantai. Oke, 1, 2, 3. Lalu kita akan masukkan ke lubang yang ini. Sebentar. Oke, kita sudah keluarkan di lubang yang ini. Oke, langsung kita masukkan setelah 3 rantai dan slip tip. Nah, seperti ini. Kita ulangi lagi 3 rantai dan kita masukkan di lubang setelahnya di sini dan slip tip. Oke, kita ulangi sampai selesai. Lepas, kita ulangi lagi ya, slip tip, 3 rantai, 1, 2, 3. Dimasukkan slip tip, 1, 2, 3, slip tip.
Oke, sampai yang terakhir di sini kita sudah memiliki 1 2 3 4 5 6 7 8 dan 9. Kita sudah memiliki 9 kotak ya, karena di bawah ada 10 double crochet, jadi di atasnya itu pasti ada 9 seperti ini. Lalu setelah selesai kita akan membuat 2 rantai, 1 2, kita akan membuat double crochet dan kita masukkan ke sini lubang ini ya teman-teman. Sebentar saya perjelas. Oke, kita akan membuat double crochet dan kita masukkan ke benang yang ini. Nah, seperti ini. Kita tarik dan selesaikan. Seperti itu. Jadi kita akan punya 1 lubang besar lagi. Setelah selesai kita akan mengulangi step yang awal. Dan 10. Kita sudah memiliki lagi 10 double crochet. Setelah itu kita sambung di slip stitch ke lubang yang ini. Oke, kita masukkan di slip stitch. Setelah itu kita balik seperti hal yang tadi. Kalau kita ingin membuat motif yang ini, kita akan membuat 3 rantai lagi, tetapi kita akan membuat model yang berbeda. Jadi kita masukkan di lubang ini ada beberapa rantai. Jadi kita akan mengambil lubang yang di sebelahnya, hanya 1 saja. 1 benang kita ambil, kita masukkan dan nah seperti ini. Kita selesaikan single crochet. Oke, kita ulangi lagi sampai ada 9 di sini. Jadi kita ambil 1 benang saja di rantai yang paling atas. Dan yang terakhir di sini. Oke, kita sudah selesai, maka kita akan memiliki 10 rantai. 9, maaf. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ini 9-nya terselip ya. Belum dihitung. 1 2 3 4 5 6 7 8 dan 9. Oke, setelah itu kita membuat 2 rantai double crochet dan kita masukkan ke benang yang ini. Oke, seperti itu dan kita selesaikan. Nah, seperti ini. Jadi kita akan mengulangi step yang awal. Dan untuk model yang terakhir, jadi kalau kita mau pakai 2 model, kita samakan ya, agar rajutan kita tetap rapi. Nah, seperti ini. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ketinggalan lagi untuk dihitung. Oke, dan untuk terakhir, setelah selesai kita kaitkan
kita tarik. Oke, setelah keras kita ambil lalu kita masukkan. Apa sih fungsinya? Jadi ini untuk mengunci benang agar dia itu tidak lepas. Oke, seperti ini. Selanjutnya jangan lupa untuk kita gunting dan korek, atau kita langsung bisa korek aja, nggak apa-apa kok. Nah, seperti ini. Jadi jangan lupa untuk kita rapikan ya. Yang di sini juga sama, langsung dikorek juga nggak apa-apa. Lalu kita jahit 2 kancing di setiap ujung sebagai pengaitnya.